Ahi kena ase na, uncle? Ahi kena ase de. Oh, opor te bi kheti ekta hangsi ase. Oh. Hello friends, welcome back to my channel once again. This is Jings Kucham, Naga Mountain Boy. Aji la video bishi bhal aro bishi interesting ekta hobole ase. Friends khan, apni khan para support kuri na aha karne thank you so much. Aro moi apni khan ke request kuribole mon ja toh, morom para aro moi la channel toh like, share, subscribe aro comments kuri thakibi. Aro notun ase koile toh morom para subscribe kuri dibi de. Aji moi, moi la viewers apni khan ke dikhai dibo na, pani kheti te aina ase. Aji bishi gorom ase, ekdum sunny ekta ase. Hoile bi etu khan pani kheti sai kena ekdum mon shanti aro aram ekta ase, na ase. Etu khan sob toh moikhan la bosti manu khan la pani kheti ase. Tahan bishi bhal ase de. Pani source bi ekdum bhal ase. Toh sai lobi de, moi apni khan ke dikhai dibo. Etu ase moikhan la pani kheti toh. Etia jai kena dikhai dibo. Etu khan ase. Pani kheti te loi ja ra pani rasta ase etu. Oto opor phale toh hoishe koile toh suka kheti ase etu khan toh. Aro ephale toh etu khan toh pani kheti ase. Aji bishi gorom ase. Ekdum sunny day ase aji. Sabi moi jun ja ase etia. Pani kheti sai kena apni khan ke dikhai dibo. Sabi, yate para toh view bishi bhal ase. Etu khan sob toh pani kheti ase. Pani kheti hala view toh bishi bhal ase de. Sabi toh step, step, step dikhi ase. Kheti ghor ena ase. Bishi interesting ase de. Bishi interesting ase. Ekdum moza ase. Wow, pani source ase etu toh. Yate para ahi kena, ani kena etu ena loi ja ase. Kheti man, kheti. Kheti te birai ase etia moi jun. Sabi moi jun. Dhan khan toh ekdum green ase. Pani kheti howa para na. Etia time hua nai. October, November, December ephale katibo pani kheti khan toh. Etu khan sob toh pani kheti ase. Yate toh hoishe koile toh manu khan kheti te jai na ase. Oh malik, kheti jai na ase. Kheti ghor pungjishe. Kiman jun jaise o? Jai kena ase? Maiki mori jun ase de. Bhat khaise? Kha na. Enika ase, sob toh moikhan bosti khan la pani kheti. Ahi kena ase na, uncle? Ahi kena ase de. Acha, etu khan toh apuni la kheti na? Nai, moi la. Etu khan toh apuni la kheti na? Nai, moi la kheti toh etu khan enika ase. प्यारी समझ गई। Ahi kena ase na, uncle? Ahi kena ase de. Acha, etu khan toh apuni la kheti na? Hoi, hoi, moi la kheti ase. Moi la kheti toh etu khan enika ase. 30 box, 30 plus nisina ase. Moikhan bishi sal nokuri kena thaka. Etu sal he shuru kuri ase. Hoi, alag suka kheti toh kuri. Hoile bi etu sal toh age te kuri kena, chari kena, bishi sal hoi kena etu sal para etu pani kheti toh shuru kura ase. Etu aro household bi moikhan koi 10 plus enika ase. Acha. Imane ase. etia tak pani bi bhal ahi ase, aro dhan khan bi etia tak toh bhal ase. Apuni la kheti ghor na etu na? Oi, moi la kheti ghor etu ase. Aro kheti toh etu rasta para enika niche side ase. Oh, acha. Aro etu khan toh hoile suka kheti ase. Etia cook kuri ase. Etu kokai para, uncle para dhura mas. Aji dhura ase etu. Tai para cook kuri ase. Pani kheti khan toh ena ase de. Ekdam green green ase. Ena ase. Bishi moza na. Dhan khan toh bishi bhal ase. Oh, opor te bi kheti ekta hangsi ase. Oh. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Oh, opor te bi kheti ekta hangsi ase. Oh, kheti ghor ekta dikhi ase. Opor phale. To friends khan, pani kheti olop dikhai dibo moi. Oto side la. Ephale la side la bi etu ase. Wow! Ephale bi ase. Yate toh manu khan jai kena ase. Aro kiba ki ase? Bamboo shoot. Bamboo shoot loi ase tahan. Bamboo shoot loi na etia toh tahan kundi ase. Kheti ahi kena ase na? Bamboo shoot loise. Nisam noja hobo shi. Etu toh bamboo shoot loi na, etia toh kundi ase mehen kuri. Bamboo shoot te ena mehen kuribo lage. Bhal para mehen kuri kena ena rakhibo lage. Bamboo shoot etu rakhi bole banai ase. Niche ko bolo. Oh. Kishi mayang ka jinga ang nya no ya. Aro ephale dikhai dibo moi. Etu khan bi oto side la pani kheti ase etu. Bishi bhal ase view. Etu pani ase. Ena ase. Etu bi ekta kheti ghor ase. Oto side la toh suka kheti ena ase. Etu khan toh pani kheti dhan aro ena saishe koile toh next toh suka kheti aro ena saishe koile toh etu major te Dikhu River ase. Next toh etu mountain toh hoishe koile toh etu ekta bosti ase de, Chang khan la, Chang tribe khan la Yaong Yimti village ena koi. Etu bosti ase etu mountain te ena ase. Toh moikhan boundary ase. Yate Chang khan la boundary aro ephale toh hoishe koile toh Ao khan la boundary ena ase moikhan. Acha, aishe na? Oi, ahi kena ase de. Apuni ke bi pani kheti bhal na suka kheti bhal? Ai, kheti toh hoile pani kheti bhal. Kile pani kheti na? Pani kheti toh hoile ekta season hi thaki tai. Hoi. Ni 6 month aram kuribo, 6 month ni 6 mahina kam kuribo, aro 6 mahina toh hoile tai toh rest ase na. Oh, hoi. Pani kheti bhal ase. Hoi, hoi. Bishi bhal. Tai la. Etia toh moi jun enjoy kuri na, kheti khan sai kena birai na, etia toh bosti ja ase, ghurai ase. Sai thakibi de, ena video bishi bhal bhal ani bole ase. Toh bye bye, take care.